الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, hikma, sazes ki li Rabbul Alamin ena, kantite ki li Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou. Li Allah subhanahu wa ta'ala finn ranpli sa Qur'an la avek bann kestion pou fer nou konpran. Li fini explik nou an detay kouma li pou deroule sa zour ki nou pou prezant kot Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou pa gagn bann sok de nou lavi, afin ki nou pa ariv enn ler kot nou pou al regrete, kifer mo pa ti fer sa, kifer mo pa ti fer sa, ouswa kifer mo finn fer koumsa. Si ariv ler pou enn kikenn regrete, li pa pou kapav kondann personn exsepte limem, parski li finn gagn tou sa ki ti bizin pou li kapav et prepare de sa evennman la, me malerezman, si li pa finn anvi swiv, li pa pou kapav kondann personn exsepte limem. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kestion ki pou fer insan, ki pou demann insan, ki pou poz insan. E dan sa ler la, letan pe poz insan kestion, insan, si li pou reponn, li pou dir, "Al poz entel." Tou verite pou paret sa zour la, osi verite ki ena dan karakteristik de bann insan ki li kontan tir so fardo lor li, li met sa lor bann lezot. Sa osi pou ena laba. Pa ve dir si nou fer sa, ve dir nou reysi sape, non. Me sa bann senario la, sa osi pou ena dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Ena defwa vreman, dimoun la, li pa pou kone, li pou dir dimann bann lezot, ouswa li pou rod fer sa, pou li kapav sape ladan, me kone ki nanye de sa bann kiksoz la, li napa pou servi personn. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kestion ki pou poz avek bann insan, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, komie zot finn reste lor later an nonb de bann lane? Komie bann lane? Komie tan zot finn reste lor later? Selon bann explikasion bann mufassirin dir ki sa li pe adres avek bann kuffar. Zis avan sa, Allah subhanahu wa ta'ala ti pe dekrir enn tigit de bann ki finn fer sikse, e toutswit apre, Allah subhanahu wa ta'ala poz kestion, komie tan zot finn reste lor later an form de lane? Komie lane? Sa Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek bann ki merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Premie kiksoz ki ena ladan pe montre, sa bann la inn reysi, eski zot pou sa kantite lane zot ti reste laba ti kapav fer parey? Komie tan zot reste lor later? Komie zwir zot kapav vinn zwir lor sa later la? Komie fet, komie tamtam zot kapav vinn fer lor sa later la? Komie tan zot reste? Si zot ti kone kouma pou servi sa moman ki zot reste la, zot ti pou parey zot osi. Donk sa ladres la, sa koumansman de bann kestion la, fini fer insan la konpran ki to sitiasion pa serye la, twa. E letan gagn sa kestion la, sa bann dimoun la abriti enn sel kou. Zot pou fini konpran zot osi lintansite de sa kestion, de sa kiksoz ki finn demann zot la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin nou repons, li. Me pe poz sa, kouma nou dir, parski kouma inn tann sa kestion la mem, insan la fini koumans gagn remor la. E vreman, komie mo'nn viv 100 bann lane? E 100 bann lane, mo ti kapav fer sakrifis, mo ti pou sape zordi la. Vreman, lavi mo'nn pase pou kelke lane lor later la, fini, get kot mo ete la zordi. Mwa, mo ti pe panse li pou al long, me li fini. Si mo ti servi sa kouma bizin, zordi mo pa ti pou dan sa halat la, mo pa ti pou dan sa sitiasion la. Donk Allah subhanahu wa ta'ala fer bann selwi ki finn dezobeir li lor so later, fer zot gagn sa bann remor la dan form de bann kiksoz ki Rabbul Alamin dimann zot. Kam labithtum. Pa enn bel kestion difisil sa. E la inn poz enn kestion trik mem la, pa pe kone kouma mo reponn sa, sa ladan. Non, sinp. Enn sinp kestion, me remor ki sa kestion la pou amene. Soufrans ki pou ena letan pe reflesi konsernan sa kestion la. Samem li sifi pou kone ki pe vini apre la. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki pou ena sa kalite sitiasion la laba. Qalu, zot pou bizin reponn kan gagn kestion. Mem Allah subhanahu wa ta'ala konn repons, pa bizin nou donn li repons. Me selman pe poz kestion pou reponn la. Pa pou ena drwa silans laba. Drwa silans, pa pou reponn. Pena. Pou bizin reponn. Labous, lene, lizie, zorey, lame, lipie, latet, tou enn kiksoz pou bizin reponn ladan. Qalu, zot pou dir, labithna yawman aw ba'da yawm. Nou finn reste lor later, inn poz kestion, adada sinin, konbien bann ane? Repons ki ete, yawman aw ba'da yawm. Lavi lor later la, pourkwa nou res zis enn sel zour, swa enn parti de enn zour sa? Sa lavi lor later la, enn zour ou kelke zour. Ena dir enn zour ou enn parti de enn zour. Samem tou. Pou sa ki to pe vinn gagn, sa ki pe atann twa isi la la. Pou sa, enn zour, enn parti ou de, trwa zour ki to finn reste lor later la. Eski pou sa, get ki pe atann twa la? Mazine, bann frer, kan to remor, kan to regrete sa. Parfwa nou mem dan bann sinp zafer, dir, get sa, e pou enn 2 minit koler, get sa dega ki sa finn fer la. Nou sagrin. Akoz 1 minit, akoz 2 minit, akoz enn ti zafer, letan nou pe get rezilta, reperkision ki vini apre, nou regrete. Voyon pa ti la dan sa ler la. Aster letan pe koz pou nou lavi net an antie ki nou konpar sa avek enn zour, kelke zour, enn parti d'enn zour. Letan nou mazine, e pa ti kapav resi res sa ti bout la, zour, sa ti bout la. E sa bann dimoun la, zot pou dir, kan pe kontign, zot dir, fas'alil addin. Pa pe tro kone, enn zour, enn parti, enn zour, de, trwa zour, al dimann bann ki'nn pran kont. Li bliye konbien tan li'nn reste lor later. Li rapel tou sa ki li finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala fer li rapel. Me la, letan li gagn kestion la, premie kout, li abriti enn kout, li bliye. Li dir, al dimann bann ki ti pran kont. Ki bann ki ti pran kont? Kom par exanp, bann malaika. Bann malaika ki ti pe anrezistre tou sa ki nou finn fer. Ale, al dimann bann la. Mo pa pe tro kone. Mo pa pe tro gagn konpran ki'nn ariv mwa la. Mo pa pe kone kot mo'nn arive la. Mo pa pe kone ki pe pase, ki pe ariv mwa, ki pe atann mwa la. Mo'nn bliye konbien tan mo'nn reste. La, zordi, dimann enn dimoun, be ki laz ou ena? Bliye. Boukou kiksoz nou bliye. Me kantite tan la, zordi, konbien tan mo'nn reste lor later? Mem mo pa pou donn ou li exak pou exak, zour pou zour, omwin an form de lane. Kestion ki Allah Rabbul Alamin ti dimande, adada sinin mem. Sa kiksoz ki nou konn li bien la la. Lor nonb lane, 40, 41, 45, 50, 60, sa nonb lane la, dimoun pa bliye sa. Pa pe dimann nou konbien zour, konbien ler-d-tan la, non, pe dimann nou lane. Setadir, an dot mo, laz la, aktielman. Kan ou vivan, li laz, apre ou lamor, li nonb dane ki ou finn reste. Pena kikenn ki bliye sa. Kan dimann li, "Ay, to kone, mo'nn bliye ki laz ou ena." Me sa zour la, li bliye. Li pou dir, "Al dimann bann ki'nn konte, mo pa tro kone mwa konbien mo'nn reste lor later. Mo'nn bliye konbien bann ane mo finn viv lor sa later la." Sa pe montre nou ki sitiasion de sa lepok la, kouma li pou ete, e touzour pou ena kestion-repons. Koran anrezistre sa bann kestion la pou fer nou konpran ki sa kantite kestion la pou ena laba. Wi, sa kantite kestion la pou ena laba. Parski ziska pou atann tour mem enn langwas sa. Kan atann kan tour pou vini pou al koumans et kestione, sa latant la, sa mem enn detres dan limem sa. Sitiasion difisil la, bann frer. Se pou sa ki konpran gravite de sa moman la, pou nou kapav amelior nou lavi lor sa dunya la, pou ki, inshallah, nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit pou nou, parmi tou bann dimoun ki pou bizin atann, ki pou pas ladan, pou nou li vinn par enn parmi bann ki pli fasil ladan. Ansam avek bann ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan zot, nou trouv nou pe gagn lakonpagnman de sa bann la e nou pe ale vit-vit ansam avek zot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e donn nou bann zoli rezilta. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.